Un musc sur sa nuque, mensonge au flacon. Les laboratoires de parfumerie ne dorment pas, ils rafraîchissent leur nez. Quand la dernière cabine de l'osmothèque s'éteint, quand le technicien bâille dans le sas en refermant le froid derrière lui, la pièce change de langue. Le jour parle en brief marketing, en tableau de coût au kilogramme, en floral musqué propre mais charnel. La nuit parle en soliflore penché sur lui-même, en chromatographe qui soupirent en chiffres, en pipettes alignées comme des promesses et des menaces. Si vous n'avez jamais tenu votre souffle devant une colonne GC. Je m'appelle Livia, née pour la maison Cassandra, 4 étages au-dessus d'un passage parisien où les néons s'imaginent encore modernes. À ma ceinture, un badge qui apprivoise les portes, un couteau court pour décapuchonner les fioles, un carnet noir tressé de taches que l'iris ne pardonne pas. Devant moi, des orgues de matière où s'empilent le cumin et l'angélique, l'ambroxan qui croit qu'il est du bois, le musc qui prétend être du linge. Je sais au glissement d'une pipette si la main qui la tient aime le dosage ou la bravade. Je sais à la Massaise mon mari, alors écrivait des portraits de créateurs et des chroniques d'odeurs comme d'autres écrivent des cartes de pays. Il avait ce talent de parler de santal sans effrayer les arbres, de dire animal sans convoquer la cage. Il portait au poignet gauche un ruban de satin carmin assourdi que je nouais, petite liturgie canaille, un fil que ma bouche retrouvait dès qu'un ascenseur acceptait d'être en retard. Les mercredis, quand nos orbites arrêtaient de simuler l'indépendance, il glissait son badge dans la gorge du lecteur du couloir. Le premier signe ne fit pas de bruit, il repoudra l'air. À 01H03, le journal d'événements de la porte du labo Matière naturelle nota maintenu, 3S aucun badge. À 01H05, la caméra de au-dessus de la réserve des solvants cligna blanche, puis retrouva sa netteté comme un œil trop près d'un miroir. À 01H08, l'inventaire du catering nocturne perdit 2 splis de champagne et retrouva une bouteille de soda limpide comme une excuse. À 01H11, un gobe. 2 nuits plus tard, la même minute posa une main fraîche sur ma nuque. Maintenu 4S, le thermostat de la petite salle de dégustation privée augmenta d'un degré sans code. Sur le tapis du sas, un seul sequin minuscule, insolent, s'était échoué dans le motif gris, une étoile tombée dans le mauvais flacon. Les paillettes ne travaillent pas ici. Nos uniformes sont coton, laine et la patience têtue des gants de nitrile. Je ne suis pas policière, je suis la sacristine des mensonges parfumés, mais je crois aux traces. Dans un tiroir réservé aux ateliers scolaires, nous gardons une petite fiole d'un traceur UV inodore, celui qui fait rire les enfants quand leurs mains deviennent planètes. Cette nuit-là, j'ai déposé 3 baisers invisibles à hauteur de faute, une virgule sous la barre anti-panique de la porte naturelle, où une paume pressée se croirait légère, un trait fin sous la rampe qui longe la réserve jusqu'au petit salon où les clients forts en avis. Zmasre est venu plus tard, bouche cambrée, veste qui oubliait les saisons. Il a piqué dans mon café brun, pas bon, et a posé sa main sur mon sternum comme on vérifie la température d'un macérat. Ton labo flirte, et il a dit à la pièce. Oh, il rêve, j'ai dit. Je le borde avec des checklists. Ma main a trouvé le côté de sa gorge bonjour, pas diplôme. Il a soupiré, exact, et mes épaules ont décidé que cette nuit-là, elle se contenterait de croire. On devrait l'avoir, il a dit. La conversation, j'ai répondu parce que nommer l'animal ne l'apprivoise pas, mais évite de courir derrière. Ouverte, il a posé le mot entre nous comme une mouillette sur verre. Pas de chaos, pas de cruauté, personne de ta maison, personne qui me paye des piges. On prévient avant, pas après, on se protège comme des adultes, nous d'abord, notre lit comme frontière. Et la maison Cassandra, son regard a parcouru mes fioles et est un sanctuaire. J'ai tenté un sarcasme sur mon métier de sacristine d'aldéhyde, sa bouche l'a annulé sans rancune. Nous avons signé à peau nue, nous avons été sincères jusqu'à jeudi. Son nom à elle arriva dans les coulisses de l'inévitable. Il en est animateur de nuit olfactive, chaîne où des flacons fermés parlent mieux que des gens. Il avait le poignet qui capture la pièce et des baskets qui écrivaient créatif sur le linoléum.
La nuit rend les matières sincères, a-t-il dit à sa cadreuse à la caméra à lui-même. Ses yeux ont mesuré la distance entre la porte du labo, la petite salle, la terrasse qui ne figure pas dans les plans de presse, comme on mesure un parfum sur une peau qu'on n'a pas le droit de toucher. J'ai chez nous, la bouilloire a chanté dans sa petite voix obstinée. Massaez a étalé ses doigts sur la table en bois comme un brief qu'on a trop relu. J'ai utilisé le mot, il a dit, pas d'excuse. Je n'aurais pas dû le prononcer dans tes murs, je ne recommencerai pas, pas ici. Et quelle heure, ai-je demandé, femme de log tentant de blanchir un cœur avec un planning. Ce n'est pas l'heure qui nettoie, il a dit. J'ai haï sa précision et je l'ai aimée. Nous avons vécu 3 semaines comme des citoyens. Ne point est d'une frontière avec police et couloir humanitaire. Il disait avant. J'ai remis la fiole UV à sa place. Il en glissait, filmait, plaisantait, disparaissait. La pièce respirait comme une poitrine libérée de son ruban. Notre pacte tenait, corde tendue mais tenue. Le jeudi comptabilise mieux que le reste. 01H03 maintenu 5S, 01H05 clignement, 01H08 flûte encore, cerise mentholée au bord de l'évier. Sur la caméra du couloir et une silhouette s'est penchée pour refaire un lacet avec la posture d'un homme qui rêve d'archives. Je n'ai pas appelé la sécu pour jouer les prêtres, j'ai déplacé une caisse. J'ai noté une fuite de froid dans la réserve, inutile et vraie. J'ai dit à ma colère de s'asseoir comme un chien pris au refuge, elle a obéi mal, mais nous nous sommes séparés avec l'élégance des gens qui savent où sont les couteaux. Massaez a emménagé au-dessus d'une boulangerie qui change la météo à l'aube. Il a emporté la bouilloire qui chante juste. Il m'a laissé le mug fêlé qui raconte notre mauvaise foi de collectionneur d'objets inutiles. Déteste-moi propre, il a dit. Sinon, range-moi dans un tiroir que tu n'ouvres pas le lundi. J'étiquette bien, j'ai dit sans sourire. Le travail m'a reprisé avec du sparadrap et la lenteur des macérations. J'ai consolé une junior qui croyait avoir tué un absolu de Narcisse en le versant trop vite. Je lui ai appris l'autre vitesse, celle qui tient en paume. J'ai renvoyé un lot de bergamote qui mentait sur son année. Une stagiaire a pleuré devant un accord cuir qui sentait trop son père. Je l'ai laissé respirer, mouillette à la main, jusqu'à ce que le cuir devienne une salle vide et enfin une chaise. Il est arrivé à 02H41 avec une caisse Pelican et une brûlure ancienne sous la manche. Bastien, maître verrier sous-traitant, l'homme qui fait des flacons comme d'autres écrivent des poèmes qu'on touche. Il sentait la chaleur propre du four, un sucre invisible et un rien de cendre docile. Sur son majeur gauche, une cicatrice pâle dessinait une virgule, souvenir d'un col de bouteille trop fier. Il a posé l'oreille contre la paroi d'un ballon d'essai et a tapoté du dos de l'ongle jusqu'à ce que le verre lui dise ce qu'il voulait. Ça tient. Tout ce qui mérite qu'on le garde, j'ai soufflé, ajustant la lampe de paillasse sans qu'il me le demande. Quand je lui ai passé le tournevis, nos doigts se sont frôlés. L'électricité a pris tout de suite la bonne route. Notre premier baiser a eu lieu dans la salle de trempe, là où les choses se calment en surface pour accepter leur feu. Nous avions coupé les néons pour inspection, c'était vrai d'une certaine façon, ne laissant qu'une veille de sécurité allumée heurtée, petite lune dans un bocal. Bastien a posé sa paume sur mon sternum avec l'exactitude d'un homme qui lit une température sans toucher le mercure. J'ai glissé ma bouche sous son oreille, territoire minuscule où le souffle devient langue quand il faut, et le monde est resté vertical pendant que. Avec Bastien, la précision portait la chaleur comme une chemille à sa taille. Il aime quand mon pouce se pose sur la veine à l'intérieur de son poignet, mesure vidée de son jargon. Il aime ma vitesse, l'allure que j'appelle infusion quand les autres veulent flash. Il vient s'asseoir à califourchon sur mes cuisses dans le petit bureau vitré au bout du couloir store baissé, écran tamisé, machine qui respire autour et me dessine, de l'ongle, sur l'avant-bras, la route qui mène du sable au flacon, me transformant en schéma qui sait encore. Si vous êtes venu chercher une vengeance en robe de vertu, vous repartirez avec un échantillon sans étiquette. J'aurais pu imprimer les logs entourés des virgules, faire du menthol une scène,
et livrer tout cela à une direction qui aime confondre exemplarité et théâtre. J'aurais pu apprendre à Ilan la différence entre autoriser et désirer. J'aurais pu exiger de Massaes qu'il apprenne les lois du lieu comme je les signais dans mon sang. Mais un laboratoire respectable est un sanctuaire pour d'autres nés que le vôtre. La vieille dame qui vient chaque année. Massaes et moi avons appris à parler avec des mots qui ne mordent pas. Il a gardé la chronique de notre gala de printemps parce qu'il est bon et que je ne suis pas petite. Parfois, il m'envoie la photo d'un basilic qui se prend pour un arbre. Je réponds par une capture d'écran à 4H02, paillasse vide, une mouillette oubliée comme un brin d'herbe. Fier de toi, il a écrit la nuit où j'ai empêché d'une main sur un poignet et d'un sourire lent, un client trop plein d'avis de poser son doigt sur une mousse fragile. Les mots sont entrés. Il en flotte encore, caméra en muselière, tirant des phrases propres d'un air qui ne lui appartient pas. Nous nous sommes croisés près de la terrasse. Il m'a offert ce salut à deux doigts qui se pratique bien devant les objectifs. La nuit fait des parfums des aveux, a-t-il tenté sur moi. La nuit note les faits, j'ai dit. Ce qu'on fait aux matières, ce qu'elles vous font en retour. Il a souri, ce sourire d'homme qui confond élégance et permission, et la porte s'est refermée avec l'économie que j'aime. Les nuits ont repris leur honnêteté. Une jeune femme a posé son nez sur une mouillette d'héliotrope et s'est mise à rire sans bruit, je lui ai laissé le banc. Un livreur a débarqué une caisse de bergamote trop lourde pour 7 heures, je l'ai aidé et je l'ai renvoyé avec un flacon d'alcool de lavande pour sa grand-mère qui n'en demandait peut-être pas tant. La colonne a toussé puis s'est tue. La pièce a pardonné. Il m'arrive de me réveiller sur le lit de camp du bureau à une heure que mon téléphone traite de hors-champ. Si le tibia de Bastien repose sur ma cuisse comme une virgule qui sait où elle va, je pose la main le long de sa gorge et j'attends le petit soulèvement qui signifie oui. La différence entre une fin et un aboutit à une température. Ma paume la lit mieux que ma bouche ne saurait la raconter. Des mois après que la fiole UV a regagné son tiroir, la Fondation a organisé Parole d'essence, ce gala où l'on lave la générosité au musc blanc et où l'on croit aux promesses sous cloche. J'ai porté du noir parce que le noir pardonne tout ce que les projecteurs inventent. La responsable événement Lou m'a demandé sans dire Bastien si il était doux. Nous savons maintenant offrir les prénoms comme des fruits, pas comme des pierres. Il est exact, j'ai dit. C'est le mot de ma religion, tendresse, mode d'emploi inclus. Masraise est passé, ruban carmin qui connaissait ma bouche. Sois bonne, il a dit, pas bénédiction, consigne. Nous avons touché nos verres d'eau, l'eau garde les mains propres et chacun a regagné sa station. Les laboratoires ne font pas la morale. Ils font des courbes, des éprouvettes, des sopes, et 1000 petits rituels faits pour que des inconnus ne cassent pas leur cœur contre des odeurs qui ne le méritent pas. À la nouvelle junior qui viendra, trop réveillée, me demander quoi faire de la part du travail qui refuse la feuille de route, je dirai ce que je me répète quand la paillasse me propose une scène pour mon orgueil, consigne, respire, décide, garde le sanctuaire sacré, ne fais pas porter à l'air ta rancune, garde si tu dois la preuve dans un tiroir. Avant l'aube, je fais ma dernière ronde comme un hymne appris avec les pieds. Je passe la main sur l'orgue des matières comme on caresse un vieux chien patient. Tout vert, je dis à personne et au monde, c'est la même chose à cette heure. Les petites LED livrent leur petite vérité. J'éteins ce qui doit dormir, j'allume ce qui doit croire. Je tourne une clé, toute une profession pliée dans un seul clic, et j'ouvre la porte de la salle de trempe. Parfois Bastien est déjà là, odeur de verre sage et de fatigue propre, crayon coincé derrière l'oreille. Il pose sa paume sur mon sternum comme un artisan qui fait confiance à son oreille. Je pose ma bouche sous son oreille, là où le souffle fabrique la seule langue qui n'a besoin de personne. Je garde le seul serment que j'ai pris sans papier, les sanctuaires se bâtissent, ils ne s'occupent pas de spectacle, l'amour est un rapport d'essai qu'on annote au matin, je n'utiliserai pas cette pièce pour distiller ma vengeance. Si mon log tousse encore,